Este es el día que... Vení huesos, vení huesos. Amigos, acá el... Esta es un poco la vida de Roger, cómo vive. El pasaje que hay entre que lo grabás y lo procesa y te lo Por vuelve a adelante mandar. Uruguay. Entre lo que entra, lo que procesa. Fight Club. Como el RIP en la fotomecánica. Si queda abajo, Está, mi amor, está. Vaya, hueso. Vaya, dale. Vení huesos, vamos huesos, vení. Porque tengo el ajeno, veo. Entonces no veo. queda abajo, Vení huesos. vos colás Vamos, acá. vamos, vamos. Estaba dice la moña, ya se fue. A ver si pasa por acá. Por arriba de la Acá, cámara. igual. acá. Ojo, boludo. Ahí, ¿no? Sí, dale para acá. No, acá. Bueno, ¿cómo venís con el cambio de...? Vamos a hacer un poco ahora el estudio. ¿Cuánto gastaste acá? ¿Cuánto se fue ahí? Hoy, Sí, acá con el 170. $700. $160. Vos ahí es que empezás a fabricar esto. ¿Qué? $160 te cobraron. $18. Es comprar el molde. 18, muy bueno el molde. Comprar el molde y agarrar un coste y pum. No, esto no lo hacen acá. Pero mirá que el molde No lo hacen acá. Esto es Sonex Argentina. Sonex, tu padre. Son ex argentinos. Sonex. Ahora Bueno. son uruguayas. Ahora estamos viendo Son ex argentinas. Está bien, boludo. Son ex argentinas, ahora son uruguayas. un poco el estudio. A ver, el tercero, saca el tercero. Bueno, Roger, editá bien este video, loco. Editame bien el video. De acá se lo dice. De acá saca el trastero. Mirá. Ah, bueno, ahora vamos a ver un pro. Esa final, Está por acá. En este, es cuando entra acá, ¿no? No, cuando entra acá. El huesitos, él es huesos. Carro del estudio. Muy bueno. Acá ven más o menos cómo se maneja acá, cómo se maneja la onda acá de huesitos, que es un perro muy tranquilo y así como somos nosotros, tranquilos como huesos. O sea, cuando te ¿cómo andás? Estoy re tranqui, más tranquilo que el hueso. Es fan del Club de Huesos próximamente en Facebook. Vamos a llegar a las 10.000 views. Y no es joda, vení huesos. Saludá a tus amigos del fan Club de Huesos. Acá, acá.